Grâce au souffle du vent, le voilier escalade la crête des vagues et traverse le houleux océan. Grâce au souffle de son corps, le coureur saute les obstacles et rebondit jusqu'au bout de la piste. En nous, l'Esprit de Dieu est semblable au vent. Il est le souffle de Dieu nous rendant capables d'avancer, malgré les difficultés, sur le chemin de Jésus-Christ. Aujourd'hui encore, dans le quotidien récurrent qui habite, forme et ordonne nos vies, c'est un jour de fête. C'est la fête du souffle de Dieu répandu en tous les habitants de la terre. Souffle de Dieu, esprit de piété et de ferveur, inspire-moi, éloigne de mon âme toute pensée futile, élève mon cœur vers l'auteur de la création et qu'un profond recueillement règne autour de moi pour que je puisse célébrer en paix cette sainte journée de repos. Veille près de moi, Seigneur, et donne force à mon âme pour résister aux séductions du corps. Soutiens-la dans sa lutte contre les séductions du monde, contre les tentations de la terre. Fais que chaque Shabbat, chaque suspension de mon quotidien et de sa hâte, la rapproche de toi, afin que ces temps de repos soient autant de degrés qui me conduisent à toi. Fais aussi, ô esprit de piété et de ferveur, souffle de mon Dieu, que les jours qui se déploient soient pour moi, pour ma famille et pour toutes les femmes et tous les hommes le début d'une vie de piété, de paix et d'accomplissement intrinsèque. Ô esprit de piété et de ferveur, souffle de mon Dieu, mets cette fermeté, cette espérance au cœur de chacune et de chacun, réunis à ce moment même en ton nom et par ton nom. Dieu est au milieu de vous. Dieu est au milieu de vous, ici, là, au détour de vos vies comme au creux de vos instants. Dieu Père, Dieu Fils, Dieu Esprit Saint est au milieu de vous, offrant dans cette présence assurée grâce et paix sur vos vies. Offrant dans cette présence démesurée grâce et paix en vos vies. Offrant dans cette présence éclairée grâce et paix pour vos vies. Amen.
Seigneur, ne me châtie pas dans ta colère, ne me corrige pas dans ta fureur. Fais-moi grâce, Seigneur, car je dépéris. Guéris-moi. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont dans l'épouvante. Je suis tout épouvanté, et toi, Seigneur, jusqu'à quand? Reviens, Seigneur, délivre-moi. Sauve-moi à cause de ta fidélité, car dans la mort, on n'évoque pas ton nom. Dans le séjour des morts, qui te célébrera? Je me fatigue à force de gémir. Chaque nuit, je baigne mon lit de mes pleurs, j'arrose mon lit de mes larmes. Mes yeux sont épuisés par la contrariété, ils vieillissent à cause de tous mes adversaires. Écartez-vous de moi, vous tous malfaisants, car le Seigneur a entendu mes pleurs, le Seigneur a entendu ma supplication, le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront saisis de honte et d'épouvante, ils reculeront soudain honteux. Amen. Béni sois-tu, Seigneur, tu es proche, tu es insaisissable. Si nous essayons de mettre la main sur toi, tu passes au milieu de nous et tu t'en vas. Tu parles à nos oreilles, tu parles à nos cœurs, paroles fugitives et inoubliables, paroles de feu qui nous brûlent. Ton esprit souffle et transfigure nos vies, mais comme le vent, nul ne sait d'où il vient ni où il va. Seigneur, Seigneur, viens, rends ta parole vivante. Amen.
Pour poursuivre notre périple du livre de Job, écoutons l'intervention de Bildad au chapitre 8 et la réponse que lui fait Job au chapitre 9 et 10. Bildad de Choua prit alors la parole et dit à Job: « Combien de temps nous tiendras-tu un tel discours? Et quand s'arrêtera cet ouragan de mots? Crois-tu vraiment que Dieu modifie la justice, ou que le Dieu très grand fasse une entorse au droit? Tes fils ont dû commettre une faute envers lui, et il leur en a fait payer les conséquences. Mais toi, si tu cherches la présence de Dieu, si tu adresses ta prière au Dieu très grand, si tu es innocent, si tu te montres droit, il ne tardera pas à s'occuper de toi et à te rendre la place que tu mérites. Ton ancienne situation te paraîtra bien modeste en comparaison de la nouvelle. Informe-toi chez ceux qui nous ont précédés et retiens bien l'expérience de leurs ancêtres. Nous sommes nés d'hier et nous ne savons rien. Notre vie sur la terre est une ombre qui passe. Mais eux peuvent t'instruire et ils pourront te dire ce qu'ils savent tirer de leurs propres expériences. Le jonc ne pousse pas en dehors des marais, ni le roseau à l'écart des lieux privés d'eau. Il est encore en fleurs, on ne l'a pas coupé. Le voilà desséché avant les autres herbes. Telle est la destinée de ceux qui oublient Dieu. Ainsi finit l'espoir de tous les fidèles. Leur si belle assurance a les ailes coupées, et leur sécurité n'est qu'un fil d'araignée. Quand ils s'appuient sur leur maison, elle vacille. Et ils ont beau s'y cramponner, elle s'écroule. Ils sont comme un arbre plein de sève au soleil qui étend ses rameaux au-dessus du jardin. Il plonge ses racines jusque dans la pierre et s'en va explorer l'intérieur du rocher. Mais s'il est arraché du lieu où il était, celui-ci prétendra qu'il ne l'a jamais vu. Tel est, vois-tu, l'heureux destin de ces gens-là, et à leur place, une autre plante germera. Dieu ne rejette pas un homme irréprochable, et il ne prête pas main forte au malfaiteur. Il finira par remplir ta bouche de rire, et par mettre sur tes lèvres des cris de joie. Mais ceux qui t'en veulent seront couverts de honte. Les gens sans foi ni loi auront quitté la place. Job répondit alors: « Évidemment, je connais bien ce point de vue. Avoir raison contre Dieu, ce n'est pas possible. Supposons qu'on veuille discuter avec lui, il ne répondra pas, même une fois sur 1000. Il est certes trop fort et trop intelligent pour qu'on lui tienne tête et qu'on en sorte intact. Il déplace les montagnes sans qu'elles sachent qui, dans sa colère, les bouleverse ainsi. Sur place, il fait trembler la terre. Les piliers qui la supportent sont ébranlés. Il ordonne au soleil de ne pas se lever, et il enferme à clé les étoiles du ciel. À lui seul, il déploie les espaces célestes et il pose ses pas sur les vagues des mers. Il a tracé les constellations, la Grande Ourse, Orion, la Pléiade et les chambres du Sud. Ce qu'il fait est grandiose, il n'est pas limité. On ne peut pas énumérer tous ces prodiges. S'il passe près de moi, je ne peux pas le voir, et s'il s'en va plus loin, je ne m'en rends pas compte.
Qui lui ferait lâcher ce qu'il a pris de force? Qui oserait lui demander: que fais-tu donc? Quand Dieu est en colère, il ne renonce pas. À ses pieds sont courbés les monstres de la mer, Rahab et ses complices. Dans ces conditions, moi, puis-je lui répliquer? Quel argument choisir pour le lui opposer? Même si j'ai raison, je ne peux rien répondre et je dois demander la grâce de mon juge. Même si je l'appelle, et même s'il répond, je ne peux être sûr qu'il voudra m'écouter. Il m'écrase pour un motif insignifiant. Il m'inflige pour rien blessure après blessure. Il ne me permet pas de reprendre mon souffle, mais jusqu'à la nausée me gave d'amertume. Faut-il nous affronter? Il est trop fort pour moi. Faut-il aller au jugement? Mais voudra-t-il me convoquer au tribunal? Même si j'ai raison, ce que je pourrais dire me donnerait tort et me condamnerait malgré mon innocence. Suis-je innocent? Je ne me connais pas moi-même. Je suis dégoûté de la vie. Tout est pareil. C'est pourquoi je le dis, Dieu supprime aussi bien innocent et coupable. Quand une catastrophe arrive, tout à coup, et tue des innocents, Dieu n'a que moquerie pour toute leur détresse. Quand un pays tombe au pouvoir d'un criminel, Dieu oblige les jugés à fermer les yeux. Car si ce n'est pas lui, qui donc? Et mes jours ont passé plus vite qu'un coureur. Ils se sont tous enfuis sans voir aucun bonheur, glissant rapidement comme un bateau de jonc, comme un aigle qui fonce du ciel sur sa proie. Si je me dis, il faut oublier mes soucis, cesser d'être morose et me mettre à sourire, je reste tourmenté par toutes mes souffrances. Et je sais que toi, Dieu, ne m'acquitteras pas. Si de toute façon je ne suis qu'un coupable, à quoi bon me donner de la peine pour rien? J'aurais beau me laver en usant du savon, me nettoyer les mains avec de la potasse, tu me replongerais aussitôt dans la boue, au point de faire horreur à mes propres habits. Car Dieu n'est pas du tout au même rang que moi, comme un autre homme auquel je pourrais répliquer ou donner rendez-vous devant un tribunal. Au moins, s'il y avait un arbitre entre nous qui poserait la main sur chacun de nous deux. Il laisserait alors le bâton qui me frappe, et il ferait cesser la terreur qui m'accable. Je pourrais lui parler sans avoir peur de lui, mais ce n'est pas le cas. Je suis seul avec moi. Eh bien, puisque la vie me donne la nausée, je ne retiendrai pas mes plaintes plus longtemps, je ne me tairai pas, tant j'ai le cœur amer. Je dirai à Dieu, ne me condamne pas, fais-moi plutôt savoir ce que tu me reproches. Cela sert-il ton but de me faire du mal, en méprisant ainsi ton pénible travail et en favorisant les projets des méchants? Ne vois-tu rien de plus que ce que voient les hommes? Ton point de vue n'est-il pas qu'un point de vue terrestre? Ta vie, ta vie serait-elle aussi brève que la nôtre? Se limiterait-elle à aussi peu d'années? Pourquoi donc cherches-tu à connaître mes torts, et pourquoi t'efforcer à découvrir ma faute?
Pourtant, tu le sais bien, je ne suis pas coupable et je n'ai aucune chance de t'échapper. Tes propres mains, tes propres mains m'ont fait, elles m'ont façonné, elles m'ont entouré, et tu veux me détruire. Tu m'avais modelé comme un objet d'argile, veuille t'en souvenir avant de me réduire à l'état de poussière. Un jour, tu m'as formé dans le corps de ma mère comme on verse du lait et qu'on le fait cailler. Tu m'as alors vêtu de muscles et de peau, tu as fait de moi un tissu d'os et de nerfs. Puis, puis tu m'as accordé la grâce de la vie et tu t'es occupé de me la conserver. Or tu as un secret que tu veux me cacher. Mais je n'ignore pas le fond de ta pensée. Me prendre sur le fait dès que je suis en faute et ne pas m'acquitter si je me mets en tort. Alors, tant pis pour moi si je me rends coupable. Même innocent, je dois rester la tête basse, et je me saoule de honte, ivre de ma misère. Mais dès que je lève la tête, te voilà, qui reprends la chasse contre moi tel un fauve, m'écrasant à nouveau de ta toute-puissance. Tu lances contre moi un assaut après l'autre, tu laisses ta fureur redoubler envers moi, et tu jettes sur moi des troupes toujours fraîches. Alors, pourquoi m'as-tu tiré du ventre de ma mère? J'aurais pu y mourir à l'abri des regards, et je serais allé tout droit jusqu'à la tombe, comme si je n'avais jamais eu d'existence. Je n'ai plus maintenant que peu de temps à vivre. Cesse donc tes attaques. Laisse-moi enfin jouir tranquillement de ce peu qui me reste. Bientôt je partirai, sans espoir de retour, au pays recouvert de l'ombre la plus sombre, au pays où la nuit règne sur le désordre, où l'aurore elle-même est d'un noir absolu.
Mon Dieu, ô mon Dieu, je ne sais pas prier. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas ce que tu fais de mon cri, de ma peur, de mon ennui. Je ne sais pas ce qu'on nomme prière. Est-ce, mon Dieu, ce soupir immense qui monte des profondeurs de ma vie et semble se perdre comme un souffle dans le ciel? Est-ce, mon Dieu, cette timide confiance qui ose à peine croire à demain? Est-ce, mon Dieu, cet appel qui semble se perdre comme l'écho dans les montagnes? Mon Dieu, ô mon Dieu, je ne sais pas prier. Je n'ai jamais croisé ton regard. Je n'ai jamais vu ton sourire, je n'ai jamais serré ta main. Tu n'as pas marché près de moi. Mon Dieu, comment pourrais-je te prier? Alors, offre-moi tout simplement ton souffle, ô esprit de piété et de ferveur. Offre-moi la candeur de la foi dont le silence plaignit est le socle tout autant que le terreau. Alors, libère-moi tout simplement par ta présence, ô souffle de mon Dieu. Libère-moi de la prégnance de mon ego, dont l'attention aux autres, sincère et véritable, est le germe exaltant. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. En guise d'envoi, je vais vous lire un texte retrouvé dans une vieille église de Baltimore en 1692. Allez tranquillement parmi le vacarme et la hâte, et souvenez-vous de la paix qui peut exister dans le silence. Sans aliénation, vivez autant que possible en bon terme avec toute personne. Dites doucement et clairement votre vérité. Écoutez les autres. Même le simple d'esprit et l'ignorant, ils ont eux aussi leur histoire.
Évitez les individus bruyants et agressifs, ils sont une vexation pour l'esprit. Ne vous comparez avec personne, vous risqueriez de devenir vain et vaniteux, il y a toujours plus grand et plus petit que vous. Jouissez de vos projets aussi bien que de vos accomplissements. Soyez vous-même. Prenez avec bonté le conseil des années en renonçant avec grâce à votre jeunesse. Fortifiez une puissance d'esprit pour vous protéger en cas de malheur soudain. Mais ne vous chagrinez pas avec vos chimères. De nombreuses peurs naissent de la fatigue et de la solitude. Au-delà d'une discipline saine, soyez doux avec vous-même. Vous êtes un enfant de l'univers, pas moins que les arbres et les étoiles. Vous avez le droit d'être ici. Soyez en paix avec Dieu. Quelle que soit votre conception de lui, et quels que soient vos travaux et vos rêves, gardez dans le désarroi bruyant de la vie la paix dans votre âme. Malgré toutes ces perfidies, ces besognes fastidieuses et ces rêves brisés, le monde demeure beau. Prenez attention. Tâchez d'être heureux. Le Seigneur vous bénit de toutes ses bénédictions. Que sa volonté soit faite en vous et par vous. Que sa miséricorde rayonne en vous et par vous. Que son évangile se répande en vous et par vous. Que son règne vienne en vous et par vous. Allez en paix. Mes amis, mes sœurs, mes frères, allez dans sa paix. Amen.